Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, tsis ntev kawg nkaus li lawm tsis tau muaj video tuaj tso rau hauv YouTube no rau sawv daws tau saib ua si lawm, thiab kuv los tsis khoom tiv tam nej cov video kiag li lawm na cov phooj ywg. Yog li ntawd hnub no kuv kuj yuav los tham me ntsis pab xu kas hais txog kev peb nyob teb chaws Nplog peb mus txawv teb chaws nws ho nyuaj thiab ngaij li cas rau peb. Xyoo tag los no 2017 no lub 11 hlis vas thib 19, Hmoob tab tom yuav noj peb caug, Hmoob tab tom hu plig peb caug, tiam sis mas kuv ho tau raug me ntsis hauj lwm ces kuv kuj tau mus pab xu me ntsis hauj lwm nyob rau teb chaws Singapore na. Yog li ntawd kuv kuj tau mus, tiam sis mas peb oo kas no peb muaj peb plaub leeg mus tas nab hauv peb oo kas. Yog li ntawd muaj wb ob leeg Hmoob ho ob tug yog kwv tij Los Tsuas. Yog li ntawd peb thaum xub thawj ces yeej tias kom peb mus ua ke xwb no, tiam sis mas kuv daim passport nws tag kam nod ces peb mus toj ces kuv mus toj ces nws ho tawm qeeb ces kuv ho lig, ces coom pib dav hlau tsis laib. Ces lawv peb leeg ces coom laib ces yog li ntawd lawv cia li ya Luam Phab Npas mus rau Vias Cas mus rau Luam Phab Npas ces cia daim lej mus rau Singapore. Ho kuv no ces lawv coom Vias Cas mus rau xab nam npis khoom Suvarnabhumi, ces mam li mus toj rau xab nam npis khoom Chicago nyob rau Singapore. Ces kuv kuj thaum ntawd kuv kuj nyuaj siab thiab rau qhov tias kuv ib leeg xwb thiab kuv tsis tau muaj pab xu kas mus deb thiab, rau qhov kuv mus ze ze rau Thaib los rau Suav los rau Nyab Laj xwb ho, mus rau pem ces kuv kuj tsis tau mus. Ces yog li ntawd cov huam nab los yog cov loj nyob Vias Cas lawv kuj tau hais kuv hais tias kom kuv yuav, kuv los paib ib yam li tib neeg tsis paub qab hau dab tsi kom lawv tos kuv xwb thiaj ngaij, phwj qhov tsis pub kuv tsam kuv yuam kev los yog loos thas Nplog hais. Ces yog li ntawd kuv kuj tau ya dav hlau rau hauv xeev no mus rau Vias Cas. Ces tag kis kuv kuj tau tshej pib thaum 1 moos khwb ces kuv ya, ces ho ya teb chaws hauv xab nam npis Vaj Tais hauv mus rau xab nam npis Suvarnabhumi, teb chaws Thaib, Bangkok ntawd. Ces yog li ntawd kuv mus txog tid los kuj nyuaj thiab na cov phooj ywg na. Nyuaj li cas? Nyuaj qhov tias kuv tsis tau paub mus, tsis kheev mus dua. Ces mus txog hauv ces kuv tsis paub qhov twg li, tsuas nyob hauv nqis, nyob hauv nqis ces yus nqis xwb, nqis ces muaj tsheb, cov niag tsheb ib yam li hauv peb hauv no mas lawv siv mas cov niag tsheb bus, cov tsheb lus me tos ces yog li ntawd lawv tos ces coj mus tso tom qhov chaw, ib qho ces yog mus toj na, mus ho ib qho ces yog mus tom nais mwam, ob qhov ntawd. Ces kuv tsis paub tias kuv yuav mus qhov twg li lawm. Ces lawv sau phas xas Askiv sau tias transit, ces kuv xav tias qhov transit ntawd tej zaum yeej yog mus toj lawm. Kuv xav li ntawd, rau qhov tias cov nrog kuv mus ntawd ces lawv cia li mus kiag ntawd ces kuv xav tias, thiab nws sau qhov ທາງອອກ thiab qhov transit ces kuv xav tias qhov transit ntawd yog mus toj. Ces kuv mus ces thaum ntawd los lawv yeej sau kej rau kuv daim pib tias kej li no ces kom mus nrhiav. Ces thaum nce mus rau saud mas nws dav heev na, hu ua xab nam npis khoom Suvarnabhumi ces nws dav heev, nws dav thuaj Asia no ces lub xab nam npis no dav tshaj plaws. Ces yog li kuv kuj tau mus ntwb kej, ces mus mus ces neeg coob thiab los mas, tiam sis mas mus ces nyias mus nyias ces ib chim ces pawv tag lawm. Ces nrhiav tsis laib cov neeg tias sav lawv mus qhov twg thiab qhov twg thiab lawv puas yog mus txoj hauv kev yus mus li, xav li ntawd. Ces kuv kuj tau mus nug ib tug Thaib, rau qhov lawv muaj tej lub pom tej lub pom xoj pham. Kuv kuj mus nug phas xas Nplog xwb, nug lus Nplog rau tias kuv yuav mus, kuv xav mus teb chaws Singapore mus tshej mus qhov twg mus, yuav mus li cas no ces nws kuj neb na kuv, nws kuj tsis tau tes li thiab rau qhov neeg coob li coob thiab. Nws kuj hais tias cob pes xij kaub no ces kuv kuj hnov tsis khav thiab, kuv xav tias nws hais tias xij kaub no ces yog xaus kaub. Kuv kuj mus nrhw txoj kev xaus kaub nrhw tsis pom li, nrhiav tsis laib li. Ces lig lawm lauj, kuv kuj los xiam sij hawm li loj nrad li ib khwj xuab moos ntawd. Es kuv kuj nrhiav sab kuv thiaj rov qab ya ntxiag mus nug phas xas Askiv hais tias thov txim ntau ntau, kuv xav mus Singapore, mus qhov twg? Ces nws thiaj li hais rau kuv, nws hais phas xas Askiv rau kuv thiab xwb, nws tias xis kaub, xis nine. Ces kuv mas nkag siab tias, ua yog li, yog tus xis cuaj tsis yog 29. Ces kuv mam los nrhw kev, ces thaum ntawd mas yeej muaj cov xais phas rub yus thiab na, tiam sis mas yus yeej tsis tos nws rub li, maj thiab ces dhia kiag saud xwb, dhia kiag saud lawm xwb. Ces kuv kuj mus nrhw tau kev ces mus txog ces, mus txog kiag qhov yog nkag ntawd xwb ces muaj ib tug poj Thaib zaum ntawd nws yeej hais rau tias, phib xab lawm na. Nws hais tias, ua koj lig lawm. Ces yus yeej ntshai ces dhia li dhia xwb, txoj xais phas rub los tsis tos rub, dhia kiag saud lawm xwb. Mus txog tsheej pib li pab mas 10 nas this kiag xwb, ces nyob dav hlau lawv twb ceeb hais tias kom mus check in lawm, es tsheej pib yuav ya lawm. Ces peb mus los coob heev li na, thaum mus txog Singapore, mus Singapore ces dav hlau loj lawm ces coob heev. Ces yog li ntawd peb kuj tau ya, kuj ya ntawd mus txog rau teb chaws Singapore ntawd los kuj tsis paub li thiab. Ya mus peb siv sij hawm li 2 xuab moos khwb na, ya mus thiaj li mus txog rau xab nam npis hauv Chicago, Singapore. Mus txog tid los lig lawm, mus txog tid ces 8 moos khwb lawm, ces tsheej khoom tas ces 9 moos li los yog na, 9 moos, 9 moos los 9 moos khwb ntawd lawm tsis cwj khav, pab mus 9 moos khwb. Ces tsis paub li lawm ces cov neeg coob mus twg ces raws cov neeg coob lawm xwb. Xav tias lawv yeej yuav tsum muaj khoom ib yam yus ces lawv mus tos lawv cov khoom twg ces yus mus tos qhov ntawd xwb. Thiab thaum lawv hais phas xas Askiv ces lawv yeej hais tias kom mus li ntawd ces tsuas mus li ntawd. Ces kuv thiaj li mus, thiaj li mus ces tos tau khoom, ces lawv cov coob mus twg ces mus ntawd, tiam sis mas teb chaws tim Chicago, Singapore mas nws yog xab nam npis me me quav ces tsis sawv daws heev. Yog li ntawd kuv thiaj mus txog qhov chaw thiaj li lawv hais tias kom tos taxi, ces kuv nyob ntawd tos taxi. Ces yog li ntawd kuv nyob ntawd kuv tos taxi ces lawv thiaj li no muab taxi muab kuv ntsaws kiag rau hauv ces yawg muab kuv lub hnab nqa kiag pov tom qab. Ces nkag hauv taxi ces nws tias koj xav mus qhov twg, nws hais phas xas Askiv ntawd kuv li, ua kuv xav mus ntawm lub hoo hem, lub hotel zoo li no. Ces nws kuj tau hais tias yog li ces kuv mam pha koj mus. Ces nws kuj thauj kuv mus txog ntawm lub tsev so, mus txog los yeej sab thiab rau qhov caij nyob hoom dav hlau ib hnub tuaj tuaj ob peb lwm thiab ces sab sab ces kuv kuj tau mus check in yuav mus pw tod, mus nrog lawv cov ua hauj lwm ntawd sib tham tias kuv tuaj los qhov no tuaj, tuaj teb chaws Nplog tuaj, tuaj lub oo kas hu li no tuaj. Yog li ntawd kuv xav peb yeej coom lawm tias tsis paub tias nej puas tau saib hoob li cas rau peb. Ces lawv kuj hais tias lawv tsis tau them nyiaj ces peb tsis tau coom rau koj no na yom. Ces thaum ntawd kuv kuj hu rov qab los rau sab Nplog no los cov huam nab npo npa nra cov thiaj li tias hav phib xoj lawv kuj pw tsaug zog tas rau qhov lig 10 moos khwb na. Ces tsis saib chaw pw, yog li ntawd kuv kuj tau txiav txim siab tos pab lawv qab ntawd. Kuv tos lawv ces lawv tuaj txog lauj, lawv tuaj txog ces kuj mam li sib tham. Ces muaj ib tug yog thiaj tias peb team ntawd yog tus nam phav peb peb leeg. Ces tuaj txog ces peb mus check ces lawv coom ob hoob, coom ob hoob xwb los, coom ib hoob xwb, lawv them nyiaj tsis tag no na. Ces coom ib hoob xwb ces tsis saib chaw pw ces thaum ntawd los peb kuj nqa nyiaj mus tsawg thiab na, rau qhov tias lawv tsis muab nyiaj rau peb ces lawv caij online xwb ces yog li ntawd ces lawv caij thaj online ces peb tsis nqa nyiaj ntau rau qhov peb nqa a tas kis xwb, nqa tej nyiaj noj tej per diem tej. Ces yog li ntawd ces peb sib hu nyiaj ces yog li ntawd peb kuj tau them qhab hoob ua ntej. Ces lawv thiaj kam peb pw. Peb pw ces peb kuj mus nyob rau teb chaws Singapore ntawd yog ib a thiv, ib a thiv, ib vij, ces kuj tau mus ncig ntau qhov chaw thiab. Ntau qhov chaw thiaj tias peb mus ncig ua si thiab peb mus pab xum nyob rau cub cai kas khoom thej xab npas khoom Singapore los yog tias tw loj loj tsev khoom lawv cov tsev lav thab npas ntawd siab tshaj plaws ze ntawd Xim Tos. Ces peb kuj mus pab xum nyob rau qhov ntawd tim cov tsev siab siab, cov tsev siab siab ntawd no saum toj cov duab no. Ces ntawd peb kuj mus pab xum ntawd tau li tsib hnub. Ces hnub los los kuj tsis los ua ke thiab na, tsis los ua ke thiab. Nyias los nyias ib yam nkaus qub, peb yeej tawm xab nam npis los mus, peb yeej tawm los mus rau xab nam npis ua ke, tiam sis mas los ces nyias muaj nyias nim no kiu ces nyias tsis los ua ke ces lawv los ua ntej, lawv los ua ntej lawv cia li ntais lej los rau Vias Cas lawm, ho kuv ces tseem los tos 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 nyob hoom dav hlau rau xab nam npis Chicago. Ces mam ya los txog Thaib teb, los txog Thaib teb ces twb yuav tsaus ntuj lawm. Ces thaum los txog los Singapore los los xyov yog ua cas thiab, thaum tuaj ces kuv nqa kuv daim passport los ces nim no neeg cov tam luaj Singapore los yeej cab kas rau, cab lub kas rau. Tiam sis thaum kuv los no ces kuv los ces zoo nkaus kuv xab kes lawm xwb, kuv cwj tias kuv xab kes lawm xwb, ces kuv tsis nim no kom lawv cab lawm. Ces los tos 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 nyob hoom tos dav hlau ces ya los txog Thaib, los txog Thaib ces kuv paub lawm, los txog Thaib ces rau qhov kuv mus ib zaug ces kuv paub lawm. Ces los txog Thaib ces kuv cia li los nyob tid tos tos dav hlau ces dav hlau lawv delay thiab los ces los lig, los lig ces mam li ya los txog rau nim no tim Nplog no tsis sij hawm li ib xuab moos thiab. Los txog Nplog ces thaum ntawd ces los tshem khaub hauv Nplog lawm thaum ntawd. Los tshem khaub hauv Nplog ces thaum ntawd ces los tshem khaub ces kuv los pab mam li thiam nruab nrab ntawd ntag, kuv los nyob rau nruab nrab tshem kuv, los tshem tas kuv los tshem ces kuv daim tsis cab, kuv daim passport no tsis cab kas. Ces tsis cab kas ces tam luaj Nplog los xyov zoo li tam luaj Nplog thiab los mas tsis ua hauj lwm, tsis tias ib tug ua kov qho hmo ib tug ntawd thiab ho ib tug zuj zus thiab xwb ces liab khiv ntawd txog 10 moos tawm twb yuav txog 11 moos khwb ces kuv daim mus txog ces nws tsis muaj kas ces nws muab tso plhuav ntawd xwb ces nws ua lwm cov ua ntej thiab ces kuv ces laj tos kiag tsaug zog kiag li thiab. Ua ib pliag kuv npau taws kuv mam li ya ntxiag mus tias ua cas koj tsis ua kuv daim, nws tias koj daim tsis cab kas es tos ua lawv cov cab kas thiab lawv cov ua ntej kuv mam li kuaj rau koj. Ces ntev kiag lawv mus tas tshuav kuv tib leeg. Ces kuv thiaj li nim no mus nrog nws tham ces nws xyov nws kov qho ntev tsawv thiab na, ntev loo thiab mloog ntev loo ces nws thiaj li hais kuv hais tias tej zaum lawv xab kes rau koj lawm, nws tsuas hais li ntawd. Ces nws kuj cab kas tag rau kuv ces kuv mam li los, mam li ntiav taxi los txog tom npab phaj los yog hotel ces twb lig lig lawm, twb li 11 moos ntawd, 11 moos khwb ntawd, ces kuv kuj pw tsaug zog tod. Kwv tij, kuv xav hais tias txoj kev mus txawv teb chaws mas nws yeej yog ib yam nyuaj rau peb thiab, yog peb mus ntau ntau lwm los tej zaum kuj ngaij thiab, yog peb nyuam qhuav mus no mas nws yeej yog ib yam nyuaj rau peb thiab. Tau kuv peb cov ntxhais hluas nkauj nyob rau teb chaws no uas mus txawv teb chaws lawv pheej yuav hais tias, ua, tiv paib ruam uas yuav ntawd uas no, qhov ntawd yeej yog ib qho uas nyuaj thiab. Yog yus tsis paub ces yus cia tias kuv ruam kiag xwb, ho yog yus tias yus paub no ces nws yeej yog ib yam nyuaj rau yus. Tiam sis mas yog yam nyuaj ntawd yog yam pab xub kas los yog experience rau yus, qhov ntawd yog ib qho zoo heev. Yog yus mus lawm ces yus phaj ces yus paub lawm. Ua tsaug yog thaum kawg no.